RVA a ngai Khristu sunga kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Marku a lian 5, a neu 21 pan 43 dong hi. Hih tengah Lungdamna Lai Siangtho ah bang kilungngai ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah Jairus min nei kikhopna inn makai khat hong pai in ah Topa Jesu kiangah, "Ka tanu in si dekdek hi, hong pai inla amah tungah na khut nga in, tua hileh amah dam kik dinga a nungta ding hi," ci-in ah Topa Jesu kiangah a thum phapha hi. Tua ahih tak ciangin ah Topa Jesu in zong tua kikhopna inn ah a zui hi. Tua a pai laitakin ah siluang natna kum 12 dong a dam thei lo, siavuante kiang zong a kilak, na khempeuh a neihsa teng a vekpi a bei a, siavuante in zong a damsak zo lo numei khat tua tengah om hi. Tua ahih tak ciangin ah aman zong Topa Jesu thu za ngei ahih tak ciangin ah Topa Jesu Pasian tungah upna, lametna, muanna nei a, tua numei in mi tampi takin zong Topa Jesu a zui uh hi. Topa Jesu mi tampi takin a neh uh hi. Tua kawmkalah amah i upna hangin ah tha dim a, Topa Jesu kiangah zong amah hong neh hi. Topa Jesu pen a nungzuite tawh, mihonpite tawh lam a pai thei uh hi. Tua nu pen amah lam pai thei lo ahih tak ciangin ah bawksa in ah hanciam takin ah Pasian kiangah a neh hi. Tua ahih tak ciangin ah hih numei in amah i upna in ah bang hiam cih leh, "A puan lawng kha peuh leng ka dam ding hi," a ci hi. "A puan lawng kha peuh leng ka dam ding hi." Tua ahih tak ciangin ah hih nu i upna in ah bangzah ta in khauh hiam? Ei i upna tawh tuni i lungngaih ding kisam hi. Tua ahih tak ciangin amah zong mihonpite lakah neh in Topa Jesu a pai laitakin a nung panin ah a puan them a lawng kha hi. A lawng khak tak ciangin ah amah i kum 12 sunga hih siluang natna a nei a dam pah hi. A dam pah khit tak ciangin ah amah zong hong lau hi. Topa Jesu zong, "Kuan hong lawng hiam?" ci-in ah a nungzuite a dong hi. A nungzuipite in bang gen hiam cih leh, "Hih zahta mi in hong neh a, kuan hong lawng hiam ci-in ah na hong dong lailai?" ci-in ah a dawng uh hi. Tua ahih tak ciangin ah tua nu zong amah i dam siangthona a theih tak ciangin ah ling lawng a, Topa Jesu gei-ah bawksuk a, Topa Jesu gei-ah bawksuk in ah amah i thupiang khempeuh, nidang peka a natna kipan a tuni ciang dong a natna khempeuh a dam siangthona dong a gen hi, a pulak hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in, "Ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Lungnuam takin pai inla, na natna pan damna ngah ta in," ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. Tua ahih tak ciangin ah hih damna in ah bang hangin amah kum 12 donga a natna tuni Pasian tawh a kimuh tak ciangin ah hong dam hiam? Amah i upna hi. Amah i upna ahih tak ciangin ah amah zong tha dim kik a, lametna dim kik a, Pasian a neh ngam hi. Tua ahih tak ciangin ah eite tuni i lungngaih dingin ah hih natnate pen Pasian in a bawl hi lo a, hih natnate cih ciangin ah Pasian in a phal hi. Natnate i neih pen Pasian in a thei lo hi lo. Pumpi cidam lohna natnate ahi zongin, lungtang natnate, lungsim natnate ahi zongin ah Pasian in a bawl hi lo a, ahi hangin ah hih natnate pen Pasian in a phal hi. Bang hang phal hiam? Amah a hun hong tung tak ciangin ah Pasian i vangliatna mi khempeuh in a theih nadingin ah Pasian in hih natnate pen a phal hi. Tua ahih tak ciangin ah eite zong i dam nop leh upna, lungsim natna ahi zong, lungtang natna ahi zongin ah, pumpi natnate ahi zongin ah, i cidam lohnate ahi zongin ah, eite upna, Pasian tungah upna, lametna, muanna nei ding kisam hi. Pasian in a thei lo bangmah om lo hi. Tua ahih tak ciangin ah ahi zo lote zong Pasian in ahi kik zosak hi. Tua ahih tak ciangin ah eite hih numei mah banga i upna, lametna i cih tak ciangin ah upna tungtawn ah hih lametna kinei a, hih lametna in ah i upna pen man hi ci-in ah hong pulak kik hi. Tua ahih tak ciangin ah natnate i cih tak ciangin ah Pasian in eite pitdan hong piakna hi lo in ah, amah i vangliatna, Pasian i vangliatna a minthansak ding eite hong deih hi. Tua hi tak ciangin ah eite nisim i nuntakna ah Pasian tungah muanna nei a, Pasian tungah lametna nei a, mawhnate bek tham loin ah natnate, lungsim natna, lungtang natna, hih natnate in ah Pasian in eite Pasian tawh hong gamlasak thei hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih kei ka natna sawt mahmah ta, lungsim natna ahi zong, lungtang natna ahi zongin ah, pumpi natnate ahi zongin ah, kei dam zo nawn khang ci-in ah lungkia loin ah, hih numei mah banga ei i upna, Pasian i muanna, i lametnate kalsuan in ah Pasian kiangah pai lehang dam siangthona kingah kik hi. Mawhnate hi ta leh, hei ka mawhna tam lua, Pasian in zong mawhmaina hong pia zo kei inteh ci-in ah ngaihsun loin ah Pasian i itna muang a, Pasian i mawhmaisakna muang a, eite sacramentu, mawhsutna sacramentu i sang nading ahi zongin ah eite Pasian in nisim a hong sam den hi. Tua hi tak ciangin ah hih numei 12 sung siluang natna a nei a damsak khit tak ciangin ah kikhopna inn ah a pai kik uh hi. Tua hi tak ciangin ah tua tengah a makaite hong pai leuleu in ah, bang hangin na siapa gimsak hiam, na tanu si ta hi ci-in ah a gen uh hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah, lau kei inla um peuh in ci-in ah dawng kik hi. Tua hi tak ciangin ah kuamah inn sungah lutsak loin ah a nu tawh a pate, Topa Jesu i nungzui James le James i sangkampa John le Peter tawh amau teng thum, a nute a pate tawh inn sungah lut a, numei kiangah Talitha kum ci-in ah a gen hi. A khiatna bang hiam, numei aw, tho in. Tua hi tak ciangin ah tua numei zong thakhatin hong tho pah hi. Tua hi tak ciangin eite Pasian in a piangsak thei lo bangmah om lo. Ahi hangin ah hih a thupiang dinga Pasian in eite hong phal hi. Hong phalna in ah Pasian i vangliatna eite tungtawna mite kiangah Pasian vangliatna a thangsak dingin ah eite Pasian hong zang cih eite nisim i nuntakna ah phawk a, natnate, damlohnate ahi i neih tak ciangin zong Pasian kiangah lametna nei a, upna nei a, Pasian i neh ngam ding, Pasian i itna, mawhmaisaknate muang a, Pasian kiangah nisim thum ciat ni.